Tersangka berinisial A, warga Jalan Manggis, Gang Rambutan, Kota Banjarbaru, mencoba memalak salah seorang warga penjual sayuran nang hendak melintas di jalan dini hari Sabtu 21 Desember 2024 sekitar pukul 3 lewat 45 menit Waktu Indonesia Tengah. Namun sialnya warga nang gagal dipalak kabur meminta tolong pada warga di sekitar, sehingga akhirnya warga pun berhasil mengamankan tersangka. Diduga beralasan kehabisan bensin, tersangka berinisial A, warga Jalan Manggis, Gang Rambutan, Kelurahan Samsi Nur, Kecamatan Landasan Ulin, Kota Banjarbaru, Kalimantan Selatan, mencoba memalak salah seorang warga penjual sayuran nang hendak melintas di kawasan Jalan Karang Anyar 1, Sapta Marga Ujung, Kelurahan Guntung Payung, Kota Banjarbaru, dini hari Sabtu, 21 Desember 2024 sekitar pukul 3.45 WITA. Tersangka mencoba memalak dengan menggunakan sebilah senjata tajam jenis parang. Namun sialnya, warga nang gagal dipalak kabur meminta tolong pada warga di sekitar. Hingga akhirnya warga pun berhasil mengamankan tersangka. Pada saat bersamaan melintas anggota Opsnal Polsek Liang Anggang nang sedang patroli. Setelah mendapat keterangan warga, petugas pun membawa tersangka beserta barang bukti lainnya ke Aspolsek Liang Anggang, Kota Banjarbaru untuk dimintakan keterangan lebih lanjut. Tersangka A pun wayah ditakuni mengakui segala perbuatannya. Ada di kantor polisi ini kenapa? Sajam, Pak. Hah? Sajam. Sajam. Ada izinnya nggak tuh? Nggak ada. Tahu nggak itu bahwa sajam itu harus punya izin? Nggih. Tahu? Tahu nggak itu perbuatan yang salah? Tahu, Pak. Tahu? Nggih. Kira-kira nanti mengulangi lagi nggak? Nah, jadi ikuti proses, nggih, ya, nggih, ikuti proses yang ada, kooperatif, Nggih, Pak. Ya, mudah-mudahan kita diberi jalan supaya cepat untuk proses yang berjalan ini. Ya, Nggih. Nah, sehat teruslah, nah, semangat. Nggih. Sebelum tertangkap sajam, apa yang dilakukan? Itu sajam itu sampai keluar dari kamu acungkan itu untuk apa kemarin? Bensin, Pak. Hah? Bensin. Bensin kenapa? Habis, Mang. Oh, sepeda motormu. Nggih. Sepeda motormu habis, habis bensin. Motor dobi, Pak. Ah, kenapa? Habis bensin. Habis bensin, terus? Ya, mau minta duit. Mau minta duit ke siapa? Ke orang, orang lewat. Orang lewat. Nggih. Terus? Kamu stop orang lewat itu? Karena orangnya langsung jauh, Pak. Oh, kenapa? Ulun bawa sajam. Oh, kamu nyetopnya gimana? Kamu acungkan gini? Kayak tangan sini tapi stop. Oh, gitu. Dia ngeliat parangmu. Dia melihat. Nah, kira-kira takut nggak dia? Takut, Pak. Takut ya? Akhirnya balik dia. Balik. Ah, nggak lama, terus? Warga datang. Oh, kira-kira yang kamu cegat itu ngomong sama warga yang lain. Terus? Ya, langsung tangkap. Diamankan. Panit Reskrim Polsek Liang Anggang, Kota Banjarbaru, Ipda Deden Aprianto Lesmana, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, segerombolan anak muda nang habis melakukan kegiatan di Banjarbaru bermaksud pulang. Namun di tengah jalan, salah seorang di antara mereka kendaraannya kehabisan bensin. Lantaran kadada beisi duit gasan menukar bensin, seseorang berinisial A ini mencoba melakukan pemalakan pada pengendara nang melintas dengan menggunakan sebilah senjata tajam jenis parang. Pengendara nang ingin dihentikan tersangka berupaya kabur, kemudian melaporkan pada warga lainnya hingga akhirnya tersangka berhasil diamankan. Ipda Deden Aprianto Lesmana memadahkan, di tempat kejadian petugas mengamankan sebanyak sembilan orang beserta empat buah kendaraan, namun nang menguasai sebilah senjata tajam hanya satu orang. Kemudian dia arah pulang, kebetulan habis bensin, salah satu motor itu habis bensin. Habis bensin, kemudian dia tidak bisa membeli bensin. Nah, lalu dia berinisiatif mencoba menyetop salah satu warga yang melintas. Nah, kebetulan itu pedagang sayur, namun saat dia akan mencegat, dia menggunakan senjata tajam jenis parang. Nah, jadi melihat anak itu akan mencegat, membawa senjata tajam parang, kemudian dia, warga tersebut langsung putar balik arah kembali, kemudian melaporkan kepada kawan-kawannya. Kemudian warga tidak lama berdatangan untuk mengamankan anak-anak tersebut. Ada berapa anak-anak yang diamankan? Untuk anak-anak itu yang kita amankan sembilan orang. Sembilan orang, kemudian yang menguasai senjata tajam jenis parang itu satu orang. Nah, jadi sembilan anak, empat sepeda motor yang kita amankan. Setelahnya itu diapakan nih, sembilan orang itu dah? Nah, kemudian sembilan orang itu, yang delapan orang kita jadi, setelah kita lakukan interogasi, delapan orang ini tidak ada keterkaitannya dengan senjata tajam. Nah, kemudian yang delapan orang kita kembalikan kepada orang tuanya, nah, untuk dilakukan, dibikinkan surat pernyataan untuk kembali ke jalan yang benar di bawah pengawasan orang tuanya. Sedangkan yang satu orang itu kita proses hukum secara yang berlaku. Oke. Pasal yang disangkakan kepada yang satu orang tadi? Undang-Undang Darurat nomor 12. Tersangka akan dikenakan pasal 2 ayat 1 Undang-Undang Darurat nomor 12 tahun 1951.